Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Amiya at taga Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda iti pagilyan nga Australia. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti takang ken Valdez family di Takalinawan, Santo Tomas, ken Pasyon family di Taandarayan, kastamet ni Princess Janesen from Mary Jane Takang. Alonso Tanyesa ken Maliaga family di Tatulong, ken kakabagyak di Taallakapan from Homer Alamo. Sagyaman family ditoy Sakpil Conner Apayao, kastamot ni Rods Sagyaman from Nestor Cuse ti Apari Cagayan. Rumbawa ang Batali family ni Tatang Jelly, Nazarene, Angela ken Armel from Melanie Rumbawa. Agustin family iti Botige Man Atong Suyo Ilocos Sur from Telma Agustin. Rogen ken Vivian iti Kasibo Nueva Vizcaya from Jessalyn Martinez. Shout out pa kada Grace Agtina, Jasmine Rivera, Adela Vergara ken Clarissa Milan. Gutierrez family iti Mantakdang San Quintin from Jake Pascual. Mindo Alejo Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra from Leyniki Alejo. Marife ken Nestor Dulay iti San Jose Cabala Union from Roger Rolyoda.
Anak ko ada Oliver, Ivy, Yeng, Rochelle, kan Junior, di Tamino si Juan, San Quintin, Pangasinan. Madriaga family dita San Manuel Isabela from Jonah, Madriaga. Shout out kada Jane Delia, Amanda Mariel Cabanilla, kan Melvin Desio Mayumis. Makablaawan pa'y da Kidlin, Kid, Ann, Hitler Marisan Satterley, Jim Lawrence, Mama Remy, Yanyan, Feifei from Madeline Ballesteros Milo, ti Hong Kong. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Mia. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanen dagiti padak anayat amang tartarabay kadagiti padas tibiyag nga ingkay idram-drama. Ilingad naklaangan manang itinagan Amiya, tubuak iti Ilocos Norte, nga miti agdama ket addaak dito'y Pagilian nga Australia. At iddo ka pakasaritaan no kasano ang nakagtengak dito'y manang. Ngam patsyet nga adu ti maagsaw nga adal kadagiti nagbalin a kapadasak. Sapay la ko mga rodmanang, tamapili mo't amaikan biyag ti surat ko, tabaring makaitad mo't iti inspirasyon kadagiti naayat amang tartarabay, iti programa yo. Ay naimbag ta simbangpet kan anak ko, rabiin. Apay, di nakaintulod ni Ed. Saan nga rod ang nagpakpakita, nanang? Awawagak, ngam di namot sungsungbatan. Nay, apay ngay, kayat mo asawan. Manipod idi nagsubang kayo, saan kayo pa'y nakapagsarita? Saan pa'y nga rod, nanang? Nay, kasano nga rod ang masulbar ti anyaman aririyo, no di kay pa'y gayam nakapagsarita. Diyak mo no kasano kasaritak, nanang. Dakas ka di panang bagbagak kan kwa asaan unay ang makibarbarkada? Anak. Pasaray saan pa yan asumrak iti trabaho na, no nasobraan na tinagbartek. Mabaybayan na pa yan ti obligasyon na kadagiti naganak na. Daita siguro ati kayat na aklase ti biyag. Diyay ka na yun nga ag-happy-happy akadwa na dagiti barkada na. Kasanon dagiti plano mi para iti masakbayan. Masapul nga rod apagsaritaan nyo dayta. Saan ang masulbar ti may sa tao dayta problema yo. Sige, nanang. Padasak tumanan akong taken. Barang sungbatan ng tiawag ko. Manungal dawon asan ang nagpakpakita kanyak ni Ed. Talaga adi na ma-acceptar ti basol na. Namin anon abi nagbagaak. Ngam talaga adagiti barkada na tinapatagkan kwa na. Ni Ed ti umawawag. Hello, Ed? Nasaya tay mawag ka? Kaya't kung amin na makapagsarita ta. Kastamo ti kayat ko, Ed. Ngam di mo mat ngamin sungsung-batan ti awag ko. At dalang amin importante ngayon na si Kasok. Pasensyakan. Sana balit ang pagsaritaan ta dayta. Apaman nga kita ta. Sa di nga rod ti kayat mo apagkitaan ta. Itisigod ang lugar ang papapananta. Sige nga rod. Mapanak to ijainton malam. Kalpasan ti trabahok. Sige, Mia. Ijay lang ang tipagkitaan ta. Okay, Ed. Katagyaman ak ta inawagan nak. Kan kayat munti makisinarak kanya.
Nasapa ka man asimbangput ita, Mia. Rumarak matlaang nanang. Inyawid ko lati daddo mga imot ko. Anya, sanda kon nga urayan amang rabii. Maan kayong tulatan. Apay, papanamngay kat sangsangput bupay laang. Agsarak kami ka ni Ed ita. Ne, imbag man ta nakasaritam gaya man. Iso timawag nanang. Kaya't nang agsarita kami kano ita amalam. Ay, nasaya at matanak ko. Tapno marisutan ti anyaman na pagdaldalanan nyo ita. Kanayon ka ngamin analiday. Manipod idisaan kayo nga agkit-kita ka ni Ed. Sana bale, tamasulbarton ti parikot nanang. Sige nga Rod, mapanakon. Ang mga naagurura yun ni Ed, iti pagkitaan mi. Pasensya ka na. Medyo naladawak. Inyawid ko pa'y ngamin dagiti gamit ko ijabalay. Pambarak mo tan ang nagpakada ka ni nanang. Okay lang. Awan ang yaman na. Oh, sige, agorder kan. Noon niya ti kayat mo. Sakbay ng agsarita ta. Oray si kalatan. Total, diyak matlagbayag. Ang dapay papanan mi kadagiti barkadak. Anya? Una yan. Talaga napatpatagan kan kadagiti barkadam ngam siyak. Italaang agkita ta. Ngam pumanaw ka matla adagos. Kanayon lata na pabasulom dagiti kagayim ko apon ti santa pagkinkinawatan. Isa ang nakapagdesisyon na kon Mia. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Pasensya kan. Ngam tapno saan na kanayon na ti pagsubangan ta. Nasaysayat siguro nag-break talangan. Anya? Kasta kalakanakan kaapot dun ti relasyon ta, ang nagpaot iti 5 atawan. Nabannog akon Mia. Total, saan maamaklo na parte ti biyag kong dagiti barkadak. Isong agsina talangan. No kasta, talaga napatpatag dagiti barkadam ngam siyak. Unay kamutan Ed. Saan aya nga adupay ti plano ta para iti masakbayan? Saan ta ka din ang maurnos pa'y daytoy, Ed? I'm sorry Mia. Ngam nakaikad din akon. Diakon maibturan ti kanay na panang sersermon mo kanyak. Gapo kadagiti barkadak. Para mutlakan ka ter aramidak. Para iti pagimbagam. Adon ti maliwliwayam gapo kadagiti barkadam. Kanayon ka pa'y ngaglangan iti trabahom. Nasayaat ka di dayta? Isong ordatap na awanan ta adaw paya sa ag-break tan. Dayto yung ti maudya pa nagsinarak ta, Mia. Jak pulos ni Namnama, akabailan nak nga isina ti kaayan ayat ko, gapulaeng iti panang tubtub ngar ko kankwana, iti panakibarbarkada na manang Emmy. Kat makunak adaytan ti kasakitan a napasarak. 5 atawan a nagpaot ti relasyon mi manang, ngam linaklaka na laeng apinuted, gapo kadagiti barkada na. Banag ajak pulos maawatan, tapara kanyak, iti uray anya nga anggulo, kasla nakaim-imposible nga ad-adda apilyan na dagiti barkada na ngem ti panakaurnos kuma ti dimi nagkinnaawatan. Isu na laeng tawan nagmamaayan ti amin manang.
Ingka gumaak nga inlimad kadananang tinapasamak, ngam naamuan damot laeng. Nupay kasta, saan anapunas tinamnamak, nga ang mga no agsublimat laeng kanyak ni Ed, nga uray apektado pa yan, ultimo ti bukod ko at trabaho. Hello? Hello, Mia. Ayan mo. Pwede kasi mrek. Salsalutsudin na ka ni boss. Pakibaga-ajak pala ang sumrak ita. Okay ka kadilaeng? Nadnadlaw ititimag mo analiday ka. Kaslamok manunaan niya di pagkaskastaam. Friend, Sige, siya kung di makamo ka ni boss. Ang masapon nga agsarak ta. Tapno maamuak, no anya manan ti mapaspasamak kan ka. okay aklaeng. Medyo madilang amin tiriknak. Iso sa anak pa'y asumrak ita. Oh, come on, Mia. Amamo kan. Nabayagtan nga ag friendship. Kat di mo mailibak kanyak nga damanin parikot mo. Basta agsarak ta. Saan amabalin, asol-solwam maninday ta. Sige, agkita tangarod. Awagan nak to apaman amalpas ti trabahom. Tapno maamuak, no sa dino ti pagkitaan ta. Magdabakay. Madanagan ako na itikas di ajar ti anak ta. Oray sakmet manungal dawon nga agpupupuklatan iti silid na. Tunggal sumangpat nga agapo iti trabaho na. Nakalidliday ti langana. Talaga arinik na ti panagsinadan ken ni Ed. Uray asino met agasem, 5 atawan nga agayan ayat da. Kurang laeng nga agkalaysadan. Ngem kastakit din tinapasamak. Kanayon akasaritam ti anak ta bakit? Narhigatan. Ang mga no agsakit gapoy ti kastyengar aramidan na. Daita nga rod ti pagdandanagak. Talaga napatagken kwa na ni Ed. Di na pagarupen nga agsina da. Magda. Adamot na saya at nagbanagan tinasapa pa nagsinada. Ta naamuan na ti katatao di kaayan-ayat na. Agasam tagaslawan mo't gayam ambisyon na itipiyag. Dahil aglang-lang ay taamo na. Narigrigat agasawa danton ka ni Mia santo na pasamak ti kasta. Huwag nga rod inlisi ti Diyos ti anak ta. Iti saan anasaya at anapagteng na kuma. No bilang nagasawa dan ka ni Ed. Husto na ita ako nam. Iso amom nga dadita silid na ni Mia. Mapan mo kasarsarita, bakit? Tapno medyo lumagan mo't ti barokong na. Naimbag mate manugot kang agsarak ta dito'y ayuyang ta, Franny. Mayat dito ay tawa na pulos ti matatao. Ay nakitaman ay talangam. Pinaybayamon ti baggim. Di ka kadipay nakalipat. Kinapudno na. Manungal dawon ajak manan makaid na. Tunggal malagip ko tinaramid kanyak ni Ed. Agasamot ngamin aya. Nakalaklak ka para kang kuha na tinangisinakan ka para laan ka dagiti barkada na.
Kaya't asawan day ta, mas pinili na idangam si ka, Frenny. Isa wake up. Saan mo deserve di kasi akita ti boyfriend? Managing bubukod. Super immature at tao. Nagsakit nga min, friend. Kunak no isunti makatakunay na iko ititong palbiag. Ngam saan mo't gayam. Frenny, narigat mat ano si kalaan nga nakanayon ti makaawat. It's unfair. Talaga siguro nga awan arapaap ni Ed iti biyag. Friend, Ang amom, maawatan ka. Agasam, 5 atawan ti relasyon nyo. Iso talaga ang nasakit iti biyang mo dahil ta break up. naimbaglaangan. Taadadagiti dadakkel ko amangan andi ngay kanyak. Ken, ada ka kanayon ang nakasuporta kanyak. Agyamanak ha. Of course, Frenny. Ay, amom, ada na panunod ko a solusyon, iti problema. Apa ito padasam ta aga-abroad? Mapan kag trabaho iti sa bala pagilihan. Tapno makailiw-liwag ka. Ngamin, naada ka lang ditoy. Ay, nadyak la amon. Talaga narigat ang makamove on ka. For sure, Frenny. Napintas man day tasing-asing mo, friend. Bayam, tapanunutak ka na imbag. Ibagam kanyak no desidido kan bilang, wan. Takuntak di kasinsin ko di Australia. Barang matulungan na ka. Agyamanakan ka, friend. Noawan ka lang ata. Diyak amuno niya tinapasama kanyak. Panunutom ana imbag di singasin ko kan ka, Frenny. Anya tamom. Amangan no iti panag-abroad mo ti solusyon iti sakit. Amarikrik na mita. Friend, nakapagdesisyon akon. Tungpalok ti singasing mo kanyak. Agpaiso? Kayat mo dag-abroad? Wen, nga masapol nga agpakada akpay kadananang kantatang. Ay, rumbang lang mata, Frenny. Isuda ti rumbang nga una pang ibagaam iti dayta a plano. Kaslada nga min butang ko. Saan analakaday ti a desisyon ko? Tama panawak dagiti dadakkel ko. Ngam, amo kasuportaran dak iti anyaman akayat ko ang mapasamak. Kan, ad-addan ang makatulong akto kadakwada no mapanak ag trabaho iti sabali a pagilian. Tumpak! Awan tinasayat ang mapasamak iti biag mo no kanayon na panunutom di awan kwenta na ang nobyom. Ang mga numategi kapay kapo iti kapapanunot mo anya, Frenny. Anya ta mom, ang mga no ijay tubalasiw tao ang masarakam ti forever mo. Sika talaga. Maalam pala ti mangrabak. Oy, Frenny, saan na ka mga rabrabak? Adam amok akastamot lang di sitwasyon na. Ngam edi naka-abroad, ay na, si Maya ti biyag na kastamot ang ti pamilya na. Kinsan la aday ta, Frenny? Iji abroad na mo tin anasarakan ti nagbalin, ang katakunay na ti biyag. Basta ti priority kita. Kat maipaayak iti nasaya at apanagbiag dagiti dadakkel ko. Ken syempre, ti makalipat. O sige, tagpatulong tayo kasinsin ko nga da ija Australia. Barang maibirukan na ka iti trabaho mo ija, Frenny.
Agmamanumat nga aldaw at tining-tingiting ko ti maipapan iti singasing tiba iyan agayam ko manang Emmy. Agingga anak kaikadengak, kat imanugutak iti singasing na nga agaplayak laangan iti trabaho iti balasiw taaw. Napanunot ko ngamin husto ti punto ti gayam ko. Bentahe para kanyak dayjay, tamalaksid a makailiw-liwagak no daakon iti balasiw taaw, mas matulungak pa yan dagiti dadakkel ko. Tauray kaskasano, dakdakkel ti matgadak no mapagasatanak. Nagpatulungak nga rod iti kasinsin ti baiyan agayam ko manang. Kat kabayatan nga ururnusag dagiti kasapulak a dokumento para iti panagabrod ko, insa mirakmeten a kinasarita dagiti dadakkel ko. Nanang, tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayta, anak ko. Kasla importanten sa unay dayta, Mia. Nga rod Talaga nga importante daytoy, tatang, nanang. Nakapagdesisyonak ngamin, ama pa nakagtrabaho iti sabali a pagilyan. Kinapudno na. Madaman nga ururnusak dagiti kasapulak a papeles iti panagabrod ko. Anya? Apakalat na panunot mo ti agabrod, anak ko. Mia, anak. Kalat man daytoy, anak. Kayat ko ti mangrugiman ng tatang. Kat sigurado adakdakkel ti matgadak ijay. Mas makatulong akton kada kayo. Anak, di na kami pagdanagan kan ni nanang mo. Kaya't ko ano agabrod ka, sana da kami tirason kan ni nanang mo. No di kat para iti bagim kan iti masakbayam. Pudno ti ko na ni tatang mo, anak ko. Aramidem dayta para iti pagsaya atam. Saan a para kada kami anaganak mo. Sikati masaknan, itaan yaman a desisyon mo, anak. Karaman kayo kadagiti arapaap ko, tatang. Nanang. Pagyamanan mi dayta, ang sa dino ay alugar ti papanam, Mia. Ijay Australia, tatang. Adamang tulong kanyak. Kat no ipalubos ti apo. Amangan no makapanak ton iti mabiit. Nagbiit mo ton ngay. Anya kay nga road no kasta. No, dayta ti makapasaya at kan ka, kan iso ti pagragsakam. Suportaran da ka, anak ko. Tatang. Basta aganad ka, Mia. Wan, anak ko. Aganad ka kumakanayon iti papanam. Kat ikararag may, anasaya at kumatipagtungpalam iti pagilyan a papanam, anak ko. Anya ngay friendly. Talaga kada adesidido ka na mapan, di ba lasyo taaw? Wan, friend, katagyaman akan ka, ha? Talaga na pudno ka agayam. Kan agyaman akmat iti kasinsin mo anang tulong kanyak. Mapanak ton iti mabiit. Maragsakan ak para kan ka. Amo, ado nga rin tinasdaaw, hindi ka lata nag-resign ka iti office. Uray ni boss, damdamagan na, no adda ka no di mo kinayat iti opisina, apuon ti kala, at panag-resign mo. Nagpakada akmat kan kuana, saan ka di? Yes, ngam sana kumbinsido, iti imbagam nga agabrod ka. Amangan ka no alibay mo lang dayjay, tapno umakar ka iti sabala, kumpanya, pagtrabahuam. Ni boss talaga? Isa tapno mapnek.
Inistorya ko natin napasama kan ka, Frenny. Mula umpisa, aging ga iti udi. Ha! Anya? Inchismis na ka ni boss? Yes, of course. Ngam, amom ti ko na. Very good decision ka no day ta na panunot mo. Tap no malipatam, di awan kwenta na, di demonyo alalaki anang loko kan ka. Ay, sapay la ko mga rod. Tama ka iliw-liwag akton. Apaman ang makagtengak ijay. Ay na, Frenny, sureness daytan. Ang ne, kanayon nak nga itchat, tap no amok ti mapaspasama kan ka ijay, ha? Kung siyempre, ti pasalubong ko no bilang agbakasyon kanto dito Pinas. Ha? Pasalubong adagos? Diyak pala nakapanaw. Mabiiton dayta, Frenny. Isa good luck kan ka. Katsapay la kumatamatong pal, ti kanayon nga ibagag. Nga ijayan wala siw taaw ang masarakam ti Prince Charming mo. Desididon di anak ta nga agabroad, bakit? Ay, wan nga rod. Malidayanak ta italaang amayadayo kadata ni Mia. Oray sakmat Nakarkaro pa'y siguro. Ang umiti sa bali abangir. Nasaya at da dyan na panunod na. Tapno mailiw-liwag na tinapasamak kadakwada ken ni Ed anubyo na. Wan mo't kit di alakay. Amok ang makailiw-liwag tumutlaang. Ay, nagsakit ti barukong ko. Tunggal makitkitak ti anak ta nga agsangsangit, idi kasinsina da itinubyo na. Kakaasi ide ni Mia. Podno day ta nga imbagam bakit. Napiakit itaat makitkita tan anaragsak. Agis isman. Hanggang amok. Talaga aday tuyin ti rugi ti panagbaliw ti biyag na. Wala kay, nasingpot ti anak ta. Isu nga adun to ti parabor nga ipaay ti Diyos kankwana. Basta ikararagan ta akanayon. Day talangan ti mabalinta nga ipaay itakan kuana. Bakit? Nanang, tatang, ag-flight akon inton sumaron no alawas. Ay nagsaya atan no kasta anak ko. Maragsakan kami para kan ka anak ko. Dayto yan tirugi ti panakatunoy mo kadagiti arapaap mo iti biyag. Katnamnamaan may anasaya ato ti kasasaad mo ijay anak ko. Takanayon nakaatarabayan ti na marswa. Agyaman na kada kayo, tatang. Nanang, noawan kayo ang nakasuporta kanyak. Kadagi di panawon akas laawanan tinamnamak pay nga agsubliak iti sigod. Jaklamon. Naimbag ata inturong na kani Apo Diyos itinalintag ada na Mia. Isu nga ita, sangwa mon ti baro abiyag nga impaiken ka tinamarswa. Basta di mo liwayan ti kanayon nga agkararag anak ko. Adayo kami kanitatang mo. Iso asaluadam ti salunat mo. Kat di na kami pampanunutan dito kan ninadag mo. Ipamaisam ta atensyon kan imatang mo iti barong agpang tibiyag na ipaaykan ka anak ko. Uwan tatang, katnam namain nyo nga ipaay ko amin a pagragsakan nyo. Uray da kayo aganad kayo matakanayon. Apaman a makarugi akiti trabaho. Saan kayon amapan makipurpur diya tatang? Agyan kayon tulaangan kaninanang dito'y balay. Uno, agpaspasyar kayon tulatan. Siya kung ti makaamoy ti amin a pagkasapulan nyo. Panawan matan, tapno subadak amin arigrigat yu kanyak. Kat iti daytoy aya adayok.
Balunag ti amin abilin kan pamagbagayo. Kang ronaan na. Balunag ti aglaplapusanan a panagtalag ko iti Diyos ana marswa. Ididamo manang Emmy na ikawaak iti kaaddakon diti balasiw taaw. Ngam kabayatan nga agbaybayag, ininot a nakapag-adyasak, aging ga iti nairuwamakon diti balasiw taaw. Agpito atawanan nga daak diti Australia manang, kat pimmudno tinaibaga ti bayan agayem ko, taditoy anaam-amok tinakiasawaak. Ita, adamoten dua nga anak mi. Naragsakak itan manang, kalpasan tinadagsan a panubok a napasarak. Adtuyak ita amang nananam iti parabor ti Diyos. Babaan iti panarabay ti namarswa, napigsapay laang dagiti naganak ko. Kat tapno masiguradok asaan da mabaybayan, insingasing ko kadakwada a mga lada iti kadkadwada iti balaymi, tapno ada mga asikaso kadakwada. Naipasimpak matan ti balaymi manang Emmy. Kat amin akasapulan da, ipapaay mi nga agasawa. Sapay la kuma tagserbi nga inspirasyon to'y insalaysay ko para kadagiti kas kanyak anaayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. To'y pagayam mo, Mia. Pagayam ko Mia, maragsakan akmat parakan ka, takalpasan ti aglaplapusanan asaem anariknam, gapo iti lalaki nga impatag mo iti kastaunay iti kalabas, nasursurom ti nag-move on, kan timakder iti bukod mo asaka, aging ga idinaaddaan kan iti bukod mo a pamilya. Ngam daytoy tinalawag nga ipasimudaag ti pakasaritaam. Iti likodan tinapuskol kan nangisit nga ulep, agtaltalinaed ti singising ti init. Dawat ko ang mataginayon ti kinaragsak apas pasaram ita. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas Asaan kan panubo Liday kan ragsa Jesus